Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа, абзиара шәымаз. Аԥсны Ахада иқәҵара инақәыршәаны, март 12 рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра. Аԥсны алхратә комиссиа ахадаҿы еиҿкаауп Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхразы аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи ашәҟәы рҭагалара. Алхратә комиссиа ахада ишьақәнарӷәӷәеит 35 алхырҭатә ҭыԥ хадақәа. Ишәгәалаҳаршәоит, аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рынҵара ишацҵахо февраль 20-нӡа. Алхратә комиссиа ахадаҿы акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара шымҩаԥысуа атәы Ирина Арышԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсны алхратә комиссиа ахадаҿы имҩаԥысуеит Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхразы аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи ашәҟәы рҭагалара. Сынтәа Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь иқәыргылоу акандидатурақәа рхыԥхьаӡара акыр еиҳауп, егьырҭ аамҭақәа ирҿырԥшуазар. Убри инамаданы Ацентртә алхратә комиссиа азакәан инақәыршәан аӡбамҭа аднакылеит аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи ашәҟәы рҭагалара аҿҳәара февраль 20-нӡа иацҵазарц. Иахьазы алхратә комиссиаҿы рыҽҭаргалахьеит аԥшьгаратә гәыԥқәа 100, аполитикатә партиақәа акы. Урҭ рахьтә уажәтәи апарламент адепутатцәа рҟынтәи 22-ҩык акандидатцәа алхрақәа аҽрылархәразы ашәҟәы рҽанырҵахьеит. Ишәгәалаҳаршәоит, апарламенттә алхрақәа шымҩаԥгахо ҳазну ашықәс март 12 рзы. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ишыжәбо еиԥш, иааины ашә иаалагылеит Аԥсны Жәлар Реизарахьы алхрақәа. Хымԥада, ари даара аҭакԥхықәра зцу хҭыс дуӡӡоуп ҳара ҳаԥсҭазаараҿы. Ҳара иҿыцу ԥсҭазааратә ԥышәа иҳамоу ҳхы иархәаны, шьаҿеиқәшәала, ҳәоуеиқәшәала, хшыҩҵарыла ҳажәлар рыгу-рыбзоу азгәаҭара, абри иазкызароуп алхрақәа. Ҳаламыс ахьынӡацқьоу, ҳахшыҩ ахьынӡаҵароу, убри ҳхы иархәаны, ныҳәак еиԥш абарҭ алхрақәа мҩаԥганы, иқәгылоу дарбанзаалак пату иқәҵаны, ҳажәлар рлахьынҵа ҳазхәыцны, убас иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Март 12 рзы имҩаԥысуеит изаамҭанытәиу алхрақәа Аԥсны апарламент ахь. Уи даара ҵакы змоу шьаҿоуп. Ҳазхысыз амҩа зегьы абри ҳазну ахьыԥшымра еиҭашьақәнарӷәӷәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Исҭахуп абри нас ҳажәлар зегьы ишахәҭоу имҩаԥысырц, еиԥҟьарақәа ҟамлакәа, ҳара ҳхазыҳәани адунеи жәлар раԥхьагьы иаҳдырбарц ҳара ишҳаргыло ҳхатәы ҳәынҭқарра. Акандидатцәа зегьы ҳашьцәа роуп, ҳауаажәлар роуп, зегьы рзеиӷьасшьар сҭахуп алхрақәа мҩаԥысны, ҭынчны ԥхьаҟа Аԥсны ицо. Алхратә комиссиа ахада ишьақәнарӷәӷәеит 35 алхырҭатә ҭыԥ хадақәа. Иара убас ауснагӡатә хадақәа рымзартә план аҿы иазгәаҭоуп алхратә ҭыԥқәа рсиақәеи рҳәаақәеи, алхыҩцәа рхыԥхьаӡареи иахьыҟоу аҭыԥқәеи. Аокругтә алхратә комиссиақәа аԥырҵар акәын ианвар 21-нӡа, аҭыԥантәи алхратә комиссиақәа аԥҵатәуп ианвар 31-нӡа. Алхратә комиссиа адырра злаҟанаҵо ала, ашәҟәы иҭагалоу аԥшьгаратә гәыԥқәа уажәнатә иаҳа рхыԥхьаӡара рацәоуп Аҟәатәи аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы. Араҟа ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа быжьба. Иара убас Аҟәатәи афбатәи ацентртә алхратә ҭыԥ хадаҿы ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа фба. Ирина Арышԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Ҭемыр Гогохиа, ҷыдала «Амчыбжь ахҭысқәа» рзы. Ҳтема хада инарҭбааны алацәажәаразы ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит ауаажәларратә усзуҩ Геннади Аламиа. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Бзиара жәбап, бзиара жәбап. Геннади Шьаликәа-иԥа, шәара 1991-96-тәи ашықәсқәа рзы иреиҳаӡоу Асовет ахьтәы парламент ҳәа уажәы иззаҳҳәо адепутатс шәыҟан. Уи ашьҭахь иреиҳаӡоу Асовет аиҳабы ихаҭыԥуаҩс. Анаҩс, 1994-96-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩс шәыҟан. Ари ахырхарҭа аганахьала даара аԥышәа змоу, акыр аџьабаа збахьоу, ҩныҵҟала апарламенттә еилашыра акыр шықәсқәа иалагылаз иазааԥсахьоу иаҳасаб ала шәгәаанагара еилаҳкаарц ҳҭахын. Принципс иҟааз убысҟантәи алхрақәа раан? Ишԥаҟаз иара алхрақәа? Насгьы ишԥаҟалеи шәара шәкандидатура ақәыргылара? Ахьтәы парламент ҳәа зыӡбахә шәҳәо апарламент, уи ииашаҵәҟьаны Аԥсны аҭоурых аҟны ароль инанагӡаз даара идууп, уи са салахәын ҳәа акәӡам изысҳәо. ишыҟаз принципс иҟаз, уи акәын, ицон амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, уи аидгылара, форум ҳәа изҿыз, имҩаԥнагоз, ишьақәнарӷәӷәоз ажәлар рхьаа, ажәлар рыгәхьаа инақәыршәаны, аидеиа аҟан, аидеиа иадгылоз апарламент, усҟан апарламент иаразнак иаԥсыуа парламентны иҟамлаӡеит, урҭ егьырҭгьы алахәын. Ара ҳҿаԥхьа иқәгылаз, абри аԥсуаа ҳҿаԥхьа иқәгылаз абри апарламент аҿы аԥсуаа ирҳәо иалнадо, ирҳәогьы изҳәогьы урҭгьы ирызхәыцны, ус баша хыԥхьаӡара акәымкәа, убыс ишьақәгылан. Насгьы ирҭахны усҟантәи аамҭа азыҳәан еибарыҩны, са салышәх, сара егьи ҳәа ус уаҩы сгәалашәом. Уара уаҭахуп, уара уцароуп ҳәа, афорум аҟноума, ҽаџьароума инырҳәалак, нас мап, мап икыр, чарҳәаразшәа иҟалон, ари дшәеит, ма ара анҭ, ара иҿагылара, иҟала иҿагылара ҟамлар ауӡомызт, усҟан иалагахьан. Убри ихы цәихьчарц иҭахуп ҳәагьы узырҳәар ҟалон. Азын уи иацәшәангьы, мап зымкызгьы ыҟазар акәхап, саргьы сансыдыргалаз даара, даара акы, апарламент ахь снеиндаз ҳәа гәаҳәарак сыман сыҟаӡамызт. Усҟан егьысҳәеит, сара сызҿыз Нхыҵ Кавказтәи сусура аҟны уа апарламент уалоума, уаламоума ҳәа уи аҟара иахәаԥшӡомызт, избанзар сара аус ахьсымаз ажәлар рҿы акәын, ажәларқәа рҿы акәын, аиҳабыра рҿы акәӡамызт. Аиҳабыра рҿы унеиуазар, депутатны унеир иаҳа иухаҵгылан, уи еилкаауп, аха уа усҟантәи аиҳабыра, Нхыҵ Кавказтәи ҳара ҳазҿызи рзеилымкаауа, уи аҟара иадымгыло ус иаҟазар акәын, ҳара ажәлар рҿы акәын аус ахьаҳуаз. Уи аҟынтә уа сара даара исҭахны акәымкәа, ус аԥхьаӡа ианалагаз. Аха нас, аамҭа анааи, аиҿагылара иара апарламент аҟноума, ҽаџьароума, аиҿагыларақәа анаҟалак, усҟан смаҭәахозар ҟалап ҳәа сҳәо сҟанаҵеит. Парламент аҟны усҟан иҟаз, иҟамыз абжьы сгәалашәаӡом, аха апарламент иалоу ауаҩы уи дыхьчоуп. Уи ацәгьара даланаҵ, ацәгьара ҟаиҵаргьы, уи лакьысыр ҟалаӡом ҳәа, уи аҩыза усҟан исгәалашәаӡом, уи иахьоуп иану. Уи уажәы хәыҷык сыццакуазар сыздырам, аха уи зегь раԥхьа сара сгәаанагарала, апарламент иалоу ауаҩы уигьы аҳәынҭқарра датәылауаҩуп. Аҳәынҭқарра ауаҩытәыҩса азакәан аҿаԥхьа идәықәу аҭакԥхықәра абри аҩыза рыӡӡароуп. Уа дзыхьчо мчыҳәак егьа ыҟамзароуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара, избанзар уи иаҳбеит, ҿырԥш бзиақәа ҳбеит аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан, ацәгьара уургьы, иакәым ҟауҵаргьы, уҩызцәа нас, ҳара усгьы гәыԥ-гәыԥла ҳаҽшаны ҳаами, корпоратив ҳәоума ишырҳәо еиԥш, уи аидгылара ҟалоит, уа дыҟазароуп, макьана уи лакьысыр ҟалаӡом, апарламент иаӡбара агәаҟрала абри аҭакԥхықәрахь, ишԥасҳәари, аус ахь инашьҭра заҟа аџьабаа дырбало сымдыруеит, назгарц зҭаху апарламент ааирымуагьы абас иаҟақәоуп. Ус, уи ԥынгылоуп аҳәынҭқарратә усура. Даара иџьасшьоит. Уажә сара иқәгылахьоугьы урҭ сиа сымаӡам, аха ус исаҳауа нас, ҳаргьы усгьы уҳәан-сҳәанлоуп, амала ҳа ҳҟынтәи уҳәан-сҳәан акала шәоуп, ирҳәо уҳәан-сҳәануп, имцхаӡом, аҵыхәтәаны ииашахоит иара. Аиаша иазааигәоуп ҳҳәан-сҳәан, уи анысҳәо, уҳәан-сҳәан ахь ҳамеисроуп, аха нас иҟоуп исҳәо, исыздырӡом изусҭцәоу, аха сара исыздырӡом изусҭцәоу ҳәа абригьы ишысҳәаз бмаҳауеи, издыруазар цәгьаӡамызт, ицо, изусҭцәоу, изусҭцәа анудырлак, ирхыргахьоу рҭоурых атәы анудырлак, иҟарҵараны иҟоугьы удыруеит. Избанзар, ари ҳара ҳамш, уаҵәтәи ҳамшоуп, ҳхәыҷқәа ирԥеиԥшоуп, убри аҟынтә ари зегь сзеиԥшуп ҳәа сызҳәаӡом. Уи зны-зынла ус рҳәоит, уара иаҳа упатриотны, иаҳа Аԥсны бзиа убо ушԥаҟалеи егьи ҳәа, ҳаргьы ҳпатриотцәоуп ҳәа. Уи ԥхашьароуп, уи аимакра, уара иаҳа Аԥсны бзиа убоит, сара иаҳа бзиа збоит ҳәа акәӡам, аҳәара акәӡам ара ус злоу. Иҟоуҵо ушьаҿақәа рыла, ухы шымҩаԥуго ала, убри ала бзиа убо, уара ухазыҳәан иуҭаху, иара уԥсадгьыл азын умаҭәахәны уҟаларц уҭаху, убри уи здыруазароуп. Убысҟаноуп сыбжьыҭарагь снеины абжьы исҭиуа, ишысҭиуагьы аныздыруа. Шәа шәгәанала иарбан зинқәоу апарламент иаҭатәуп ҳәа ишәыԥхьаӡо? Апарламент, зегь раԥхьа иргыланы апарламент азакәанқәа, азакәан ҳаԥсҭазаара иақәшәо ҳәа есыҽны ари аҟара азакәан заҭаху ҳәа ирҳәоит, аха аамҭа цацыԥхьаӡа азакәанқәа уԥсахлароуп, убри иахәаԥшлароуп. Насгьы ҳара ҳҟынтә иҷыдоу ҽа ҟазшьак имазароуп апарламент иалоу ауаҩы. Уи дахьалырхыз, уигьы ыҟаӡам, дахьалырхыз дцаны уи аҳасаб рбауа, драцәажәо, иҟаиҵаз реиҳәагьы ҳәа иҟаӡам ҳәа иҟоуп. Убри иҟаҵатәуп. Иҟаиҵаз закәи, дызҿуи, уи сара иаанагаӡом, ацҳа хиҵама, амҩа ҟаиҵама ҳәа, уигьы уи алами нас ишхәаахәҭуа. Уи акәӡам, уи апарламент иалоу адепутат иус алаӡам, аха убри идыруазар, убра нахьхьи амҩа шыҟаҵатәу. Убри аҳәынҭқарра иҟанаҵартә еиԥш убыс дныҟәар ҟалоит, аҳәынҭқарреи ажәлари рыбжьара дцҳаражәҳәаҩны даҟазароуп. Сара усазҵаауазар, ақыҭацыԥхьаӡа, дызус иара депутат ихала иакәымкәа, аиҳабыра рҿы иҟоу ауаҩы, қыҭацыԥхьаӡа дрылсны, аизара днеины, ацентр аҿы аконтора аҟны дшырҳәоз еиԥш, аизара ҟаҵаны, иҟоу зегь бзиоуп, зегь ссируп ҳәа иаҳәан дмырхынҳәуа, ус акәымкәа, иара дҩарылаланы, акымзарак ҳара қыҭала иԥхьаӡозаргьы имаҷуп Аԥсны, қыҭацыԥхьаӡа днеины, иҟоу, изакәу, ирыгу, ауаа зегьы еиԥшны, нас уажәы амла даганы аӡәгьы дыԥсуам, ахьҭа дакны аӡәгьы дыԥсуам ҳәа ус ҳҳәоит, аха усҵәҟьагьы ыҟаӡам. Даара агәаҟра иҭагылоу ауаа ыҟоуп, убри зегьы-зегьы адепутатгьы идыруазароуп. Убри идырны, сара даараӡа ҳаҭыр зқәысҵо, даараӡа иареи сареи зынӡа ҳаизааигәаны ус ҳаҟаӡам, дагьсыуаӡам, ара усгьы иауалҭахлоуп, Чамагәуа ҳәа адепутат иҟоу. Леонид. Убри иусушьоуп сара адепутат, уи ҿырԥшыгас даазгоит. Уи уаатәи иусура ицәажәаратәы мацара акәымкәа, арахьгьы хазы абри ахәыҷқәа рзыҳәан афонд иҟарҵаз, убри иара иоуп иаԥшьызгаз, апрезидент иара ицаҟарҵеит. Убыс иҟоу аҳәынҭқарра иахәо амч имами, нас адепутат амч имоуп. Амч зимоу иара ацәгьара уны, уи ала ихы ихьчарц азыҳәан акәӡам. Амч зимоу ауаа рымч имоуп, ажәлар рымч имоуп, ажәлар ирыхәо, убри азыҳәан акы дықәԥалароуп. Егьыс даҽакала уа снеины, уи ус ихәыцуа дыҟоуп ҳәа сҳәар сҭахӡам, избанзар ус акгьы дақәсымкыц, аха арахь гәаныла издыруеит ус шакәу. Нас ԥарак угар ҟалоит, анак азын унапы уҩахар ҟалоит, машьына бзиаӡак уақәтәаны, нас уанцогьы амашьына нмыжьӡакәа уцар ҟалоит ҳәа. Уи атәы ҳәа, парламент ҳәа бызҿу анаҩыза ҳа ҳаздырӡомызт. Ҳара бара ибҳәеит, Арӡынба ихаҭыԥуаҩ санаҟаз, 120 мааҭ, усҟан аԥара ҽакын, аха сара 120 мааҭ соуан, иара уи нас 5 ачахы, иара 170 мааҭ иоуан. Сара убри адепутатцәа ус ацхыраарак ауп акәымзар, акгьы роуӡомызт, уи ыҟаӡамызт. Иахьа усазҵаауазар, еибарыҩны убрахьгьы арбан, адепутатра мацара акәымкәа, аиҳабыра, иахьакәзаалак убыс иҟаҵатәуп, уи аҟаҵарагь цәгьоуп, аха иара ҟаҵатәуп. Убра ак сырҳап, акы салабеиахап ҳәа згәы иҭоу, уахь дхьаԥшын дахәамԥшуа, акгьы инамҭо, апарламент аан днеизар, лфахәы иауеит. Иаҳбахьоу џьара машьынак дақәтәаны, уигьы амашьына данцо уа ирхынҳәны уа иргылан шьҭантәи дақәтәоу. Абас иҟаҳҵар усҟан еижәхасны уахь инеиуа рхыԥхьаӡарагьы маҷхом. Атәыла ахада имчра уашәшәырахома азинқәа апарламент иадаҳҵар? Иахшаны, нас, иҟоуп, нас, апарламент тәы хазуп, апрезидент ахада итәы хазуп, нас аусӡбарҭа тәы хазуп. Аха убырҭ рхаз-хаз рныҟәашьагьы ҳара ҳҟны зынӡаск абас еиҿагыланы еибашьуа акәымкәа, аус еицыруа, ус иҟазароуп. Усҟан апрезидент, аҳәынҭқарра ахадагьы ус иаҳа имариахоит. Аҭакԥхықәра уаҩ иаҳҳәап, аԥыза иоума, ҽаӡәума, иара зыӡбахә иҳәаз апарламент аҿы дыршьҭыр ҟалоит, дырмышьҭыр ҟалоит. Уи ус иҟазар иаҳа еиӷьуп. Аха уи ани адемократиатә ҳәынҭқарроуп ҳәа Конституциа анаҳамҵеи азыҳәан ус сымҳәар ауам акәымзар, са усазҵаауазар ус акәӡам ишаҭаху. Ауаҩы аус зураны иҟоу, ну, иахьалацәажәо ҭыԥк ыҟоуп ҳара ҳҟны, апрезидиум ҳәа иҟан, Арӡынба ихаан убри, убра зегьы-зегьы рыӡбуан. Сара убри насыԥ, ҳҳәынҭқарра насыԥ аманы ианыҟаз аамҭа ҳәа исыԥхьаӡоит, аибашьрагьы ҳхаҳгеит, аибашьра ашьҭахьтәи агәаҟрақәа ыҟан, аха аҳәоу еиқәшәареи аизыӡырҩреи агәреибагареи ишыҟаз уи иҽаӡамызт усҟан. Усҟан апрезидент даҟаӡамызт, аҳәынҭқарра реиҳаӡоу асовет ахантәаҩы, уи дегьпрезидентын, апарламентгьы деиҳабны ус иҟамыз. Убыс убри аҟны ҳаизымҵаакәан, акы дазымҵаакәан, изакәызаалак ихала акгьы иӡбӡомызт. Аха дзызҵаауаз абни агәыԥ ракәын апрезидиум иалаз. Убыс џьара акы ҟоумҵакәан, ара хаз-хазы ианааҳауҭа, еимыжәжәа иқәҳҵоит. Ҳара ҳԥсихологиа даара ибааԥсхеит азыҳәаны, даара сацәшәоит. Сара абыржәтәи алхрақәа даара срыцәшәоит, иҟало сыздырӡом, дара рхаҭақәагьы, нас, аӡәык-ҩыџьак ицо сырмазҵаауа, егьиуа, нас иҟои ҳәа. Даара акы абас избо, уаҵәтәи амш ахь ихәыцуа аҭакгьы срымҭаӡеит. Избанзар, ирыздырӡом ҳәа сҳәар, са сҟәышны дара гаӡаны уҩыза цәажәарас исцәажәом, аха уахьцо, иузызцо, иҟауҵарц угәы иҭоу узымдыруа, акы узымдыруа хықәкык ауп иҟоу. Џьара акы сацырҟьозар абри аҳәынҭқарра ҳәа, шьҭа иазхоит уи аҳәынҭқарра ацырҟьара, избанзар, абри ҳамӷьацарагьы ҭыԥк аҿы абас аиҭаҵаразы ҳзыцәгьоу абри акы ацырҟьароуп, тәымџьара. Сара зны-зынла убри аҟара сгәы ԥнажәоит, убри иахьа уажәраанӡагьы ҳхаҿы имааиӡац ари аҳәынҭқарра ҳа ишаҳтәу. Ари аҳәынҭқарра аҵаӷьычра, ацәӷьычрагьы, аҳәынҭқарра ала ахныҟәгарагьы шыҟамло. Избанзар, уи иахьа ухы ныҟәугап, аха уаҵәы, ианынҵәалак ухәыҷқәа ирыцҳахәха адунеи иалоуԥсома? Изакәи абри еиԥш ахәыцрақәа аныҟамла, апарламент аҟны аӡәгьы ус изуӡом. Напышьҭыхра, уи бзиоуп, шьҭырхып, егьип, џьара закәанкгьы ахырҩлап, аха ус иауӡом. Уи уажәтәи иахьатәи апарламент сара даара узыгәра угаша аҷкәынцәа ауп. Даара абри иҟаз ахҭыс аан апарламент даара ибзианы рхы аадырԥшит, иашоуп зегьы, уи бзиоуп. Абриаҟара алхрақәа мҩаԥаҳгахьеит, аха ԥыҭҩык убас ргәы иаанагоит, адепутатрахь скандидатура ықәсыргыло иуалуп амҩа аиҭашьақәыргылара, ахыбра аԥсахра, алифтқәа рырҽеира, ирацәоуп. Иахьақәдыргәыӷқәахьоу ыҟоуп, аха иахьынарыгӡахьоугьы ыҟоуп уҩыза. Дара акандидатцәагьы убас ргәы иаанагоит, алхыҩ дааухәар ауеит ҳәа. Уҩыза фактқәагь ҟалахьеит. Убри аҟнытә шәалацәажәар сҭахын адепутат инапынҵақәа, напынҵақәас инаигӡо ртәы. Сара схаҿы исзаагаӡом уи аԥара, аӡәы сиазар, уара депутатра узымцои, уара уцагьы ҳәа ус сҳәа, сиазҵаан. Аԥара сымаӡам, изуҭаху уара аԥара сҳәан, уара угаӡоуп, Ирацәаҩуп иахьа ус зҳәо. Угаӡоуп акәымзар, аԥара ишамоу узымдырӡо ҳәа, сара ус ԥарала инеиз ауаҩы сара зынӡаскгьы сиқәгәыӷӡом. Ԥарала уи даннеи, ани иԥарақәа ирхынҳәыроуп. Ирхынҳәырц азыҳәан иакәым акы азын инапы шьҭихроуп, акы инапы аҵаиҩыроуп, акы ҟаиҵароуп. Уа иара уаҵәҟьа ихыбгалеит. Уа, уаҳа, ну, уи ажәа хҳәаара аҭахӡам. Егьирахь, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, идыруазароуп иара дахьалырхыз аҟны ацҳа ыҟоума, амҩа ыҟоума, ну, аҭагылазаашьа идыруазароуп. Иреимҳәароуп сиҟасҵоит ҳәа. Иара иҟаиҵо аҟаӡам, уи изыҟаӡам, уи зылшо дыҟаӡам, амҩа метрак миллионла иаԥсоуп рҳәоит, са исыздырам, аха уи иара изыҟаҵаӡом. Убригьы нас мцуп. Ус акәымкәа, аҳәынҭқарра ҳазыҟаҵар, аҳәынҭқарра иара абри иагуп, абри иагуп ҳәа иҳәо, аҳәынҭқарра иҟанаҵо, Иҿахәы иҳәо. Аҳәынҭқарра иҟанаҵо, амҩагь ҟазҵаша, зегьы-зегьы аҳәынҭқарроуп, уи ауп аҳәынҭқарра зыҟоу. Аҳәынҭқарра афункциақәа аӡәы ихала инасыгӡоит ҳәа иалагаз уи, ну, дыҟазар ҟалоит, миллиардқәа змоу аӡә дыҟазар ҟалоит, уи ҟаиҵап амҩа иахьа. Иахьа иҟаиҵап. Уаҵәы иаҭа иҟаиҵома, иҟаиҵаӡом. Ара аҳәынҭқарра ргылароуп ҳәа анаҳҳәа, аҳәынҭқарра зыргылатәу убыс иӷәӷәаны, амч аманы, амал аманы иҟалароуп, убри аҩыза апроблемақәа цәырымҵуа, ацҳа, амҩақәа рпроблема, ашколқәа рпроблема, уа заҟа хкы ыҟоу, урҭ зегьы ҳазрылацәажәаӡом, убри зегьы-зегьы аҳәынҭқарра иҟанаҵалароуп. Егьи мцуп, сара абра схы нарханы исҳәоит алхыҩцәа рахь, шәахь, аӡәк шәырҭазар ҟалоит иахьа, аӡәк ушәиҭазар ҟалоит. Уи нҵәоит, уи аҟара ирацәангьы шәырҭом. Уи анҵәалак ашьҭахь, нас иҟам, уи ашьҭахь иҟалои? Аҳәынҭқарра анаҟамла, уи еиҭа адепутат уара уныҟәигаӡом. Уи адепутатра аамҭагь цоит. Уи аҭахӡам, уи аҩыза аҟаҵара. Уи аҩыза амҩала ҳамцар иаҳа еиӷьуп. Аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан ишаҳәо ала, адепутат идыруазароуп аҳәынҭқарратә бызшәа. 15 шықәса раахыс ари азакәан аус ауӡом, аҳәынҭқарратә бызшәала имҩаԥысӡом аизарақәа. Уажәтәи алхрақәа раан аҳәынҭқарратә бызшәа азымдырра, анырра иоума, шәгәаанагара шԥаҟоу? Са усазҵаауазар, ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Иара даара иԥхашьароуп. Ҳара зхы иақәиҭу, ихьыԥшым аҳәынҭқарра, ну, аурыс бызшәа ҳҭахым ҳәа исҳәом, уи усуга бызшәоуп ҳәа усоуп усҟан аконституциа шанаҳҵаз, аха ҳара даара гра бааԥск ҳамоуп, ҩыџьа аԥсшәа змаҳауа тәазаргьы зқьҩык ахьоу, убарҭ раҳаҭыр азыҳәан урысшәала ҳцәажәап ҳәа ҳҳәо. Уи уи азы акәӡам, раҳаҭыр ҳбарц акәӡам, иаҳа ҳзымариоуп. Ани аурыс бызшәа аштампқәа ыҟоуп, ихиоу ахшыҩҵакқәа ыҟоуп, иаҳа узымариоуп, акы уҳәаз џьушьо. Иара са игәасҭахьеит, абри урысшәала ицәажәо ирҳәаз џьара ианысҵоит ҳәа уналагар, ажурналқәа, агазеҭқәак ҭысмыжьуаз, акымзаракы хшыҩҵакык узыԥшааӡом. Иҳәоуп, арахь иҟаӡам. Уи избанзар, уи абызшәа иуҵаз абызшәоуп, уара гәыла-ԥсыла уҩныҵҟала иҟоу абызшәала, аԥсышәала ус, уи даҽакуп зынӡа. Уара ҳаҭыр анақәуҵа, егьырҭгьы ҳаҭыр ақәырҵон. Ҿыц иааиуа апарламент адепутатцәа иарбан закәану раԥхьаӡа иргылан аус адырулар ахәҭоуп ҳәа шәара ишәыԥхьаӡо? Ну, азакәанқәа, сара уажәы иҟам закәанқәак, даара схәыцыргьы исыздырӡом, ирацәоуп азакәанқәа удукылаша. Аха зегь раасҭа ирыцкуп, еиҭа сазыхынҳәуеит, абри адиаспора сазыхынҳәуеит, убри азын азакәан, уаагьы иҟоуп, нас, аԥҟарақәак ыҟоуп, азакәан ыҟоуп, ус акәымкәа, убарҭ рзыҳәангьы, дара ҳажәлар рырхынҳәра ами ҳара проблемас иҳамоу, убригьы азакәанла иҟаҵатәуп, уа конкретла уҳәозар, сара кырынтә парламентқәа, ҩба-хԥа парламент рхаҭарнакцәеи сареи ҳаицәажәахьан, убри сара даара сгәы иалан, убас иахьаҟаз апаспорт анраҳҭо, паспорт раҳамҭо, апаспорт аҿы ианӡам, џьаргьы иҭаҩӡам. Нас џьаргьы ишҭаҩу ала изным апаспорт уи аус ауӡом. Уи ани дурбаргьы аус ауам, анигьы дурбаргьы аус ауам. Арҭ иаауа зегьы, нас, ауаҭахқәа рыҭо, аҩнқәа рыҭо, уи измуа усуп, аха паспорт аниуҭо, иара иашьцәа ахьынхоума, даҽаџьароума, иара ихьӡала харҭа дгьылк алхны, убра дынҭаҩны, убра азакәан аҭаххоит, избанзар аҩны ахьҭагылам аҭаҩра ҟалаӡом, аҭаҩра ҟалаӡом ҳәа иҟоуп, уи нас уи азакәан аурысцәа рҟны иҟоуп, ҽаџьара иҟоуп, аха ара, нас, арҭ рыԥсадгьыл ахь ихынҳәроуп, рабдуцәа рыдгьылқәа рахь ихынҳәуеит. Азин рымоуп, бареи сареи азин шҳамоу еиԥш, даргьы азин рымоуп абра адгьыл рымазарц. Иҭ адгьыл. Убра дҭаҩ, ипаспортгьы ус уи ҟалоит, нас дцааит иара, иаҳҳәап, иаразнак дзымааргьы. Уи дхәыцуа далагоит, сара Аԥсны сҭаҩуп, сыдгьыл ыҟоуп ҳәа, изшьапык арахь иргыло, ус иҟалоит. Насгьы зегь раасҭа, ара хәыҷык аԥсыцәгьара ҳалами, ара ҳааҟәымҵӡакәан абри аҩнқәа ҭитәуп, ари ҭитәуп ҳәа изҭахқәоу ҳрацәаҩыми. Убригь зырҭаху, адгьыл, адгьылгьы уҭир ҟамло, ҟалаӡом ҳәа аҩыза азакәан ыҟоуп, аха уи форма ԥшааны уара иануанахалак, аӡәгьы итәӡамкәан, иаҳҳәап, иахьынҳало даҟамкәан убалак, уамаха ҭир ҟалоит. Усҟан ҭаҩуп уа, уи идгьыл узыҭиӡом. Уи адгьылгьы еиқәҳархоит даргьы рырхынҳәра. Убыс иҟоу азакәанқәа ирызхәыцны, аҩныҵҟатәи азакәанқәа урҭ ирацәоуп, нас, иҵегьгьы. Ҳара аамҭа ҳамаӡам, уи шьҭантәи апарламент ҳәа акы ҟалоит ҳәагьы сыҟаӡам. Убригьы рдыруазароуп, абыржәы иҟаҳҵаз, абыржәы аиҿагыларақәа иҟаз анцәа иџьшьаны уажә хәыҷык еиҳа ҭынчрахеит, аха апарламент аан еиҭа иааиҿагыланы, еиҭа еисны, еиқәԥаны, нас шьоукы неины, шьоукы аԥара шәаны, шьоукы анс инеиуа, сара уажәы Чамагәа дымцар апарламент, аиаша уасҳәап, даара агәалсра акәым, даара трагедиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Убыс иҟоу ауаа Уи реиԥшҵәҟьа иҟамларгьы, нас, иҵегьы аҷкәынцәа убарҭ еидгылартә, еидгылаша. Аӡәгьы идгылара аҭахӡам. Убри ауп ҳара иҳақәызгаз, ани дитәуп, ари дитәуп ҳәа уи аҭахӡам, узыдгылаша аԥсуа жәлар роуп, аԥсуа ҳәынҭқарра уадгылартә еиԥш убас иҟазароуп. Хәшьарас иашәҭои уажәы зыҿҳәара нҵәо апарламент аусура? Ну, иааидкыланы, нас, иааидкыланы, ароль бзиа нарыгӡеит, нас, абарҭ ахҭысқәа роума, иоума, даҽакума, иара ҳаиҳабы, апарламент аиҳабгьы даара ихымҩаԥгашьа абри акризисқәа ҳахьхьеит, даара иҳахәеит убри ихәыцшьа, иҭынчны, абас, уи мацара, иара имацара иакәым, нас, уа иҟоу зегьы ирацәаҩуп, аҷкәынцәа, аҳәынҭқарра иахәаша рацәаны иҟарҵеит, аха еиҭасҳәахуеит, абра ҿырԥштәқәак иҟоу, абнахь уажәтәи апарламент ахь изҿыԥшырц рҭаху аҟазшьақәагьы ыҟан. Иахьатәи ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа арҽеиразы апарламент рольс иааннакылар алшои? Апарламент, нас, ажәлар рхаҭарнакцәа роуп, урҭ роуп убра рҽырымшара аҩныҵҟа, уи иауӡом иара, уи рыцҳароуп, аха иауӡом акәымзар, ҽымшакәа аӡәк иеиԥш иҟазар уи ҳара. Сара уажәы ахьтәы парламент ҳәа бызҿу аҟны абжеиҳараҩык ракәын. Уи ауаагьы уиаҟара изгәамԥхоз, ани хәыҷык Арӡынба иахирҟьоит, егьырҭгьы иахдырҟьоит, егьиуеит ҳәа сгәы иаанагақәозгьы ыҟамызт, аха акагьы рзыҟаҵаӡомызт, акагьы рзҳәаӡомызт, иадымгылар ада ԥсыхәа рымаӡамызт. Убыс иҟоу агәы ҭшәаны аныҟала, усҟаны апарламент инанагӡо ажәлар рҟны иҟоу ажәлар рҭагылазаашьоума, даҽакума, даҽакума, аӡбра иаҳа имариахоит, аӡәы ихала иакоуп иузыӡбӡом, иауӡом, уи зысҳәо нас, зегьы иааҟало зегьы-зегьы апрезидент, аҳәынҭқарра ахада ихарарымҵо, ус иауӡом, аҳәынҭқарра ахадагьы, нас, уи иара иахьынӡаздыруа апарламент иара иус, рус ицура цәгьам ҳәа ус сгәы иаанагоит, еилибакаауеит ҳәа. Ҳаԥхьаҟагьы уажә иахьа ус иҟоуп, ҳаԥхьаҟагьы ҽырԥсахып, уаагьы ҽаӡә днеиуеит, араагьы ҽа шьоук неиуеит, аха реизыҟазаашьа есымша ибзиазароуп, уи иҟарымҵароуп, уи, шԥасҳәари, амчра аҽаҩшара ҳәа иҟоу, ҳара ҳҟны уиаҟара иузгәамҭо, иҩшазароуп уи, нас, аха уи аиҿагыларахь имиасуа убас иҟазароуп. Убри заҟаҵар, аҳәынҭқарра хықәкыс иҳамаз наҳагӡеит ҳәа уҳәартә иҟалоит. Даара исҭахуп саргьы сахьӡарц убас ианаҟало. Иахьа аҭагылазаашьа иуадаҩызаргьы, зегь акоуп, аиҿагылараҵәҟьа асҵәҟьа иҟаӡам. Уажәы аиҿагылара ахьыҟало, убригь сацәақәгәыӷуеит, убра аиҿагылара ҟамлакәа, нас, хәҩык, фҩык, 10-ҩык ахьықәгылоу аокругк аҟны, убрагьы ҳаҭыр еиқәҵаны, иааиз диааит. Изымиааизгьы, нас, ииааиз иҽнеины идиныҳәалогьы убас џьара ак ҳзыҟаҵар, ацивилизациа иатәу. Иӷәӷәоу апрезидент ҳәынҭқарраны иҟазароуп, апарламент, нас, иԥшаҳҳәаз еиԥш, иара атәы нанагӡо, аха ани иаҳзеиԥшу ацәаҳәа иахымсуа, егьи аусӡбацәагьы ус иҟалароуп. Хԥа, ишԥарҳәо, хԥара кны, амала ихԥара кны иҟоу амч. Шәыбзиоуп, ихԥара кны иҟоу амч, амчны иҟалароуп аҳәынҭқарра. Иҭабуп сызҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Уажәы шәыдаагалоит ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Уи аефир иазлырхиеит Ирина Арышԥҳа. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата имҩаԥнагеит есышықәса иҭрыжьуа Аԥсны аусҭгылаҩцәа рсиа зну акаталог аӡыргара. Уи адагьы иалкаахеит иреиӷьу асахьаҭыхҩи Аԥсны аалыҵқәа рцәыргақәҵеи. Сынтәа акаталог ианылаз аусҭгылаҩцәа рхыԥхьаӡара 1500-к рҿынӡа инаӡоит. Ари арыцхә ҵыԥх еиҳа кырӡа еиҳауп. Акаталог ианылеит Аԥсны ақыҭанхамҩа арҿиаразы иаԥшьгоу апроект ҿыцқәеи ауаа еицырдыруа анаплакқәеи. Ахәылԥаз иалагӡан еиҳа Аԥсны ақыҭанхамҩа арҿиараҟны зҽалызкааз аусҭгылаҩцәа иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥган аусуратә еилацәажәара аԥсыӡкразы иҟоу азакәан еилагара азҵаара аҵыхәала. Уи иалахәын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа, ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Зураб Маргани, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба, аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷаҭанаа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, аԥсыӡкра знапы алаку аусԥгылаҩцәа. Аҷыҷ-масса ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ акра иаамҭоуп, есышықәса ари апроцесс ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит, аха убри аан ҳтәыла ауааԥсыра еиуеиԥшым агәынамӡарақәа аадырԥшуеит. Аекологиа аинститут есышықәса ишьақәнаргылоит хыԥхьаӡарала шаҟа тонна ҷыҷ-масса акра азин ыҟоу. Убас декабр инаркны мартынӡа ҳтәылаҿы иалыршоуп 40 тонн аԥсыӡ акра. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц идикылеит агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гоови, Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр лыцхырааҩ Александр Гулини, Краснодар атәылаҿацә ихымԥадатәу аԥгаԥса афонд ахаҭарнакцәеи. Иалацәажәон ареспубликаҿы инхо Урыстәыла атәылауаа амедицинатә ԥгаԥса иаҵанакуа аиқәышаҳаҭра апроект. Амедицинатә ԥгаԥса азҵаара аӡбаразы ҳазну ашықәс актәи аквартал иалагӡан уи азы аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра азгәаҭоуп. Анаҩс амедицинатә ԥгаԥсазы ашәҟәқәа рыҭара иалагоит Аԥсны. Амедицинатә ԥгаԥса змоу азин иоуеит Урыстәыла ахәышәтәырҭақәа рҟны хәыда-ԥсада аҽыхәшәтәра. Ҳаԥхьаҟа убасгьы иазԥхьагәаҭоуп амедицинатә ԥгаԥса змоу хәмариала ахәшәқәа рыҭара. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа 85 шықәса ихыҵра азгәаҭара иадҳәалоу азҵаарақәа ирыхәаԥшын аԥыза-министр Беслан Барцыц аҳәынҭқарратә комиссиа ахаҭарнакцәа алархәны имҩаԥигаз аусутә еилацәажәараҿы. Агәырӷьаратә уснагӡатә еиҿкаахоит март 30 рзы Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылан аиҿкааратә зҵаарақәа, иҟаҵан ажәалагалақәа ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа урыс бызшәала аҭыжьразы, аҭыԥантәи аҳәаанырцәтәи акультуреи анаукеи русзуҩцәа адыԥхьаланы ашәҟәыҩҩы ирҿиаратә ҭҵаара иазку аконференциа амҩаԥгаразы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит адәныҟа политикатә усбарҭа анапхгаҩы Даур Ақаҩбеи ахҵәацәа русқәа рзы еиду амилаҭқәа реиҿкаара иреиҳау акомиссар иусбарҭа ахаҭарнак Иоханнес ван дер Клауи реиԥылара. Иоханнес ван дер Клау дрылацәажәеит аҵыхәтәантәи амзақәа ирылагӡан аиҿкаара имҩаԥнагаз аусқәа. Иара убас дазааҭгылеит 2017 шықәсазы Аԥсны зынагӡара азгәаҭоу апроектқәа. Акурорти атуризми рзы аҳәынҭқарратә еилакы Кьахьыр-иԥа ихьӡ зху Гагратәи аколлеџь аҟны февраль 1 инаркны апрель мзынӡа еиҿнакаауеит аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи ашьха ныҟәаразы аинструкторцәеи рдырра ашьақәырӷәӷәареи уи аизырҳареи рзы акурсқәа. Иара убас акыр шықәса ари ахырхарҭала аус зухьоу аттестациа анаҩс ирыҭахоит аршаҳаҭга. Аттестациа аҳәаақәа ирҭагӡаны ирыдгалахоит ҳтәыла агеографиа, аҭоурых, иара убас аекскурсиа амҩаԥгаразы изықәныҟәатәу аԥҟарақәа. Акурсқәа ахә рыхшәаатәуп, акурорти атуризми рхырхарҭала аҵара иахысыз ирыҭахоит аршаҳаҭгақәа. Иҳаҩсыз аԥхынразы Аҟәа иҟаз аӡхыҵрақәа раан аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭара иалагеит. Аҳҭнықалақь ахадара аусзуҩцәа злоу акомиссиа аԥхасҭа зауз анхарҭа ҭыԥқәа ирҭаан агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Уажәнатә аӡхыҵра змазара зегь ԥхасҭанатәы 60 миллион мааҭ инарзынаԥшуа ирзыршахьеит. Уи еихшаны нхамҩак иақәшәеит 50 нызқь мааҭ аԥара. Абазақәеи аԥсуааи рбызшәақәеи рҭоурых-культуратә ҭынхеи реиқәырхареи рырҿиареи ирызкыз жәларбжьаратәи аконференциа мҩаԥысит Аҟәа. Иара аусура иалахәын Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика аҟнытә аделегациа, убасгьы аҵарауааи, абызшәадырҩцәеи, ауаажәларратә усзуҩцәеи, Ҭырқәтәылеи Германиеи уҳәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы инхо аԥсуааи абазақәеи рхаҭарнакцәа. Аконференциа аусура рхы аладырхәит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Беслан Барцыц. Ари аус ду афинанстә цхыраара азыҟаиҵоит еицырдыруа амеценат, жәларбжьаратәи аиҿкаара «Алашара» анапхгаҩы Муса Егзеков. Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рассоциациаҿы апресс-конференциа мҩаԥыргеит Гагра араион ахадара. Ажурналистцәа ирзеиҭаҳәан ашықәс иалагӡан араион аҿы иаарԥшыз аихьӡарақәеи иахьа рнапы злаку аусқәеи ртәы. Апресс-конференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Гагра араион ахадара ахаҭарнакцәа ажурналистцәа ирырҭаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит. Алхратә кампаниа алагара инамадан Аԥсны ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысит апалата алахәылацәеи аиустициа министр Марина Ԥлиеи реиԥылара. Уаҟа ирыхәаԥшын аполитикатә партиақәа рҟынтәи акандидатцәа рықәыргылара иадҳәалаз азҵаарақәеи, иара убас алхрақәа рымҩаԥгара иазкыз егьырҭ азҵаарақәеи. Женева имҩаԥысит ашьапылампылтә федерациа КОНИФА ахаҭарнакцәа реиԥылара. Уи рҽаладырхәит КОНИФА аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Паӷәаа, иара убас ашьапылампылтә хеилак «Динамо» Аҟәа ахада Асҭамыр Адлеиба. Аиԥылараҿы ирылацәажәон еиуеиԥшым азҵаарақәеи ачемпионат иаларгало аҿыцрақәеи. Аҳауагәаҭаратә маҵзура ахаҭарнакцәа ҳшақәдыргәыӷхьаз еиԥш, амҽыша шьыжьнаҵы ҳтәылаҿы асы леит. Асоура иацу агәырӷьареи аԥшӡареи рыдагьы ҳазцәырнагоит ауадаҩрақәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы излаарыцҳаз ала, шьыжьнаҵы Дранда аҳаблаҿы ауаа мҩанызго автобус мҩахҟьеит, аха аԥсыҭбара ҳәа акгьы ҟамлеит. Иара убас Очамчыра араион аҿы афымца цәаҳәақәа аԥҵәара иахҟьаны, аамҭак азы алашара аангылан, аха уи еиҭашьақәыргылоуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа амҩа хада арыцқьаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Амашьынарныҟәцаҩцәа шәахь аҳәара ҟаҵоуп амҩа дуқәа рҿы агәҽанызаара аашәырԥшларц. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, шәахьеи аҩашеи рзы Аԥсны иахьаҵанакуа асы леиуеит, уахынла иҵаауеит. Аҳауа ҽынла 4 градуск, уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.